Tin diferente kos di arte ku por apply. Anto por ta pa gana na final, por ta no, pero esaki ta bon pa M'a komprendé. Hendenan vota, bisa bon, nos a support nos hende di isla, ban lag'é subi den rankings, por ta hendenan a mira su nòmber, nan ta invit'é pa otro show, asina e kosnan di Boneiru a sigui plama bai mas leu den mundu. Ya e kos ta, mi arte ta arte kontemporario, kende pa Boneiru mi ke hasi ta algu nobo, hendenan por ta no ta komprondé 100% e arte moderno, pasobra no ta kuenta di realismo òf pinta landschap ke kuné, ta mas tantu tokante di emoshon ku ekspreshon. Esei mi ke purba hasi. Pasobra hopi e lugánan pais grandi tin arte kontemporario ku preisnan di miyones, anto mi a ripará riba nos isla a balotá nan mes. Hendenan no ta buta preis basta haltu riba nan arte òf ku nos ta keda tene nos mes den un, ya komo bisa ku un box. Pasobra nos a bisa bon, na Boneiru mi bo bende un pintura pa 5000 dòler, ke men rònt mundu mi pintura un ta bal 5000 dòler. Pero ku e no ta klòp. So pafó bo por bende ko pa 10, 15, 20. Nan ta duna bo mas balor ku bo mesun pais. Ke men esei ta e kos mas tantu ku mi ke hasi, mi ke push e arte boneriano. Asina un artista boneriano por kobra mas pa nan pintura. Nos mes hende no ta tuma nos mes serio. Nos kultura no ta di focus riba arte, no artenan di pintura of kosnan asina. E ta algu nobo. Na Kaya Corona 74 tin un par di arte di mi den, tin un pintura, e e pintura mas grandi di mapa di Boneiru. Ami a pint'é 2024 na museum na Zeeland. Nan invitá mi pa bin nan traha ku sientífiko, bin ku manera pa visualisá nan statistikonan. Anto mi a traha mapa di Boneiru, anto kon e lo kambia ku e nivelnan di awa ku ta subiendo. Pero pa nan bisa aki 120 aña kon e isla lo mustra. Esei bo por pasa wak e kaba awoki, awoki mes, djaluna te ku djabièrnè òf ta djasabra, pero algu asina. Pero e lugá ta abrí, bo pasa meinta te atardi. Kaminda El Cantón ta tambe bon restaurant nobo, tambe n'e local. Ya fin di juni mi a bai Hulanda pa un symposium ku OCW, ku ta Onderwijs, Cultuur en Wetenschap. Ke men ta ègt kos di gobièrnu hulandes. Nan a bin saka nos hendenan ku nan ta importante pa papia tokante di kultura, ku arte, tur esun ei. Ke mi ta bai un symposium, papia ku nan, traha mas konekshon, sigui pusha e arte, splika nan kiko e pinturanan ke men. Mas tantu tokante di kon e isla ta bayendo den e direkshon fout ku turismo hopi altu. Manera sta ali Aruba, bo sa kon? Anto kon ami no ta haña ku e isla mester bai e direkshon ei. Ta kon puta den un pintura. Anto wak otro proyekto nos por bin kuné den futuro ku ta visualisá e problema na un manera hopi simpel. At Whatside, W-H-A-T-S-I-D-E punto Archive, A-R-C-H-I-V-E, riba Instagram. Te nan bo por haña ter un galeria di tur e artenan ku mi a traha for e ora mi a kuminsá te awoki.